האלט מען דף קל"א עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor, רבי ישראל פרענקל, לעילוי נשמת זיין זיידע דער דאראגער רבי, רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש, זכותו יגן עלינו. so די גמרא גייט ווייטער continue ען די פסק פון רבי יוחנן בן ברוקה. א מענטש קען נעמען זיין ירושה און בתורת ירושה עס אוועקגעבן פאר א certain qualified candidate פאר ירושה. now טאמער, לאמיר קלאר מאכן נאכאמאל, אויב מ'האט גענוצט א לשון מתנה, דאן איז עס א דבר פשוט אז מ'קען עס אוועקגעבן ווייל מ'קען עס געבן פאר anybody. די חידוש דא איז אז אפילו בלשון ירושה קען עס געבן פאר איין קינד אויף די חשבון פון די אנדערע קינדער. זאגט די גמרא, בעי רבא, רבא פרעגט א שאלה, איז די גאנצע זאך אז מ'קען אוועקגעבן בתורת ירושה פאר איין קינד versus די אנדערע נאר ביי א שכיב מרע? אדער בבריא היאך, וואס וועט זיין די הלכה ביי א געזונטע מענטש? א געזונטע מענטש פארטיילט זיין ירושה לעבעדיגערהייט, how is that gonna work? און רבא איז מסביר די צדדי הספק, וואס? רבא איז מסביר די צדדי הספק. כי קאמר רבי יוחנן בן ברוקה, ווען האט רבי יוחנן בן ברוקה געזאגט אז א מענטש קען אוועקגעבן אלע זיינע נכסים לאמיר זאגן צו איין קינד, איז דאס דווקא בשכיב מרע? דבר אורייתא, דעמאלס איז די מצב און די זמן פון ירושה, ס'גייט תיכף אריינגיין אין אפעקט, און מ'רופט אן, דאס מיינט די פסוק והיה ביום הנחילו את בניו, די טאג וואס ער גייט ירש'נען, ער גייט מאכן ירש'נען ווייל ער האלט שוין ביי די גסיסה, ער האלט שוין ביים שטארבן, אין other words, פשוט פשט אין פסוק רעדט מען פון אזא סארט אופן, ווען ער האלט שוין ביי די גסיסה, ער וויל עס אוועקגעבן ביי א נארמאלע מענטש, א נארמאלע צייט וואס רוב מענטשן געבן אוועק, which is א חולה הנוטה למות, ער האלט שוין כמעט ביים שטארבן, אבל בבריא ווען מ'רעדט וועגן א געזונטע מענטש גייט רבי יוחנן בן ברוקה מודה זיין אז לא ער קען עס נישט אוועקגעבן צו איינע פון די מענטשן, או דילמא אדער קען זיין אפילו בבריא נמי די פסק פון רבי יוחנן בן ברוקה אז מ'קען עס אוועקגעבן צו איין מענטש as long as he's a qualified candidate אפילו בתורת ירושה איז also אויכעט ביי א געזונטע מענטש. now די ראשונים זענען busy ווען מ'זאגט אז מ'גייט עס קענען געבן לויט די צד אז מ'קען עס אפילו ביי א געזונטע מענטש אוועקגעבן אויכעט, דארף זיין א שטר, דארף זיין א קנין אדער נישט? ווייל ביי שכיב מרע איז דברי שכיב מרע ככתובין וחתומין דמי. ס'איז אזוי ווי מ'האט אראפגעשריבן און אזוי ווי מ'האט שוין איבערגעגעבן כבנסיבן דמי. וואס וועט זיין ביי די בריא לויט די צד אז ס'ארבעט, צו ס'פעלט אויס א שטר און א קנין אדער נישט? אבל אמר ליה רב משרשיא לרבא, תא שמע איך וועל דיר ברענגען א ראיה. דאמר ליה רב נתן לרבי, רב נתן הבבלי, די famous רב נתן הבבלי האט געזאגט צו רבינו הקדוש, די בעל מסדר משניות. ענק די רבנים פון ארץ ישראל שניתם משנתכם כרבי יוחנן בן ברוקה, עטס האטס געלערנט ענקער הלכה אז די משנה גייט אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה. דתנן, אונז האבן געלערנט א משנה אין מסכת כתובות. בנין דכרין דיהבין לך מינאי. א מאן זאגט צו די פרוי וואס האלט ביים מקדש זיין, so which means אז מ'האלט דא during די חתונה night, everybody איז healthy, everybody איז wearing the best of clothing, געפוצט און געשמעקט, אלעס איז perfect, און ער זאגט בנין דכרין דהויין לך מינאי, די קינדער די זכרים וואס גייט דו גייסט האבן פון מיר, אינון ירתון כסף כתובתיך, they are guaranteed and protected, דיין כתובה געלט גייט גיין צו דיינע יוצאי חלציך, צו דיינע קינדער, דווקא צו דיינע קינדער, יותר על חולקיהון דעם אחיהון, מער פון וואס די אנדערע ברידערס גייען באקומען, אין other words, חוץ פון די רעסט פון די ירושה, גייען זיי באקומען דיין חלק, אין other words, ער האט קינדער פון צוויי ווייבער, לאמיר זאגן א משל אזוי, איינער האט חתונה מיט א פרוי, און ער שרייבט איר א כתובה פון 500,000 דאלער, און אז דאס איז נוגע, ווען גייט ער דארפן געבן די כתובה געלט? נאר אויב ער גייט שטארבן ערשט, אדער ער גייט זי אוועק גט'ן, ער גייט זי געבן א גט, right? טאמער אבער גייט די פרוי שטארבן ערשט, איז די גאנצע כתובה נישט נוגע. so די חכמים האבן מתקן געווען א זאך, מען גייט נוצן די ווארט אסאך היינט, תקנת בנין דכרין, די תקנה פון די זכרים קינדער, אז די דמי כתובה זאל בלייבן נאר ביי די פרוי'ס קינדער. דאס הייסט, לאמיר זאגן ער לאזט איבער א מיליאן דאלער, און ער האט סך הכל 10 קינדער, צוויי פון די ערשטע ווייב, און אכט פון די נייע ווייב פון די פרוי וואס מען רעדט יעצט וועגן וואס זיי האבן געהאט צוזאמען. so און מיט די פרוי. שכוח. so צוויי פון די, I'm sorry, צוויי פון די יעצטיגע ווייב, און אכט פון די future פון א אנדערע ווייב. יא, ס'גייט אדורכגיין די 20 יאר, גייט האבן א total פון 10 קינדער, צוויי מיט די פרוי. so גייט זיין די הלכה אזוי. ווען מ'קוקט סתם אזוי אן די תקנה פון תקנת בנין דכרין, גייט יעדע איינער באקומען 100,000 קינדער, 100,000 קינדער, 100,000 דאלער, הונדערט יעדער גייט באקומען 100,000 דאלער. ס'דא 10 קינדער, א מיליאן דאלער, everybody gets 100,000 dollars. איינמאל ס'איז דא די תקנה, איז פאר מען הייבט אן צו טיילן די ירושה, גייען אירע צוויי קינדער באקומען 500,000 דאלער, 250 each. פארוואס? ווייל דאס איז תקנת בנין דכרין, ס'גייט צו דיינע קינדער און נאר צו דיינע קינדער. די רעסט 500,000 דאלער גייט מען צוטיילן צווישן אלע 10 קינדער, זאל each get 50,000 dollars. קלאר? דאס מיינט תקנת בנין דכרין. דיין כתובה? כ'הער נישט. איך האלט אינמיטן רעדן, איך רעד, די מהלך היינט פון די גמרא גייט זיין, מ'גייט אויסרעדן די גמרא פון אויסעווענדיג און נאכדעם גייט מען עס לערנען אינעווייניג. so תקנת בנין דכרין מיינט איך גיי געבן פאר דיינע קינדער דיין כתובה געלט. די reason אויף דעם תקנה איז געווען, חזל האבן געזען ווען מ'מאכט חתונה פאר די קינדער, פאר די זין האט מען געפאקט געלט, מ'האט געגעבן דירות, מ'האט געגעבן, געספענדט אסאך געלט. מה שאין כן ווען ס'איז געווען חתונה געמאכט די טעכטער, האט מען נישט געגעבן אזויפיל געלט. פארוואס נישט? ווייל די טאטע האט געפילט, ער האט מורא געהאט, וואס וועט זיין אז ער גייט שטארבן, גייט, אז זי גייט שטארבן גייט אלע געלט אריבערגיין צו די אנדערע family, ער גייט ירש'נען אלעס וואס זי האט געברענגט פון פאר די חתונה, ס'גייט זיך נישט לוינען, האבן חזל מתקן געווען אז אלעס וואס זי ברענגט מיט, including איר כתובה געלט, גייט גיין נאר צו אירע קינדער, ממילא גייט איר טאטע אויך מיטשיקן געלט ווען זי גייט חתונה האבן, ווייל ס'גייט anyway בלייבן ביי זיינע אייניקלעך, די fear איז געווען אז זי גייט שטארבן, די מאן גייט עס ירש'ן, ס'וועט אריבערגיין צו זיין משפחה, צו זיין נייע ווייב'ס קינדער, אבער אויב ס'בלייבט ביי איר תקנת בנין דכרין, then there's nothing to worry about. אבער חזל האבן געזען אז מ'וויל אויך ס'זאל גיין פאר די פרויען, האבן זיי מתקן געווען תקנת בנין דכרין, אז ס'גייט, די געלט גייט בלייבן ביי דיר, ביי אלע זיינע קינדער. אבער דער ראש שרייבט אז היינטיגע צייטן פירט מען זיך נישט אזוי, די גאנצע תקנת בנין דכרין האט מען מבטל געווען, ווייל שוין אין זיינע צייטן, די ראש, האט מען שוין געגעבן מער פאר די טעכטער ווי פאר די זין. און פאר דעם שרייבט דער רמא להלכה, אין אבן העזר סימן קי"א סעיף טז, אז היינטיגע צייטן שרייבט מען נישט קיין תקנת בנין דכרין, ס'גייט נישט אן היינטיגע צייטן, it's not applicable. so האט ער געשריבן אין די תקנת בנין דכרין? not mentioned אין די כתובה. prenups איז נישט תקנת בנין דכרין. תקנת בנין דכרין מיינט וואס בית דין הגדול האט מתקן געווען, וואס חזל האבן מתקן געווען. prenup איז וואס די lawyer, די אלע וואס וואס expect ן צו האבן א גט, שיקן שוין ביי די זיבעטע שידוך, ווען מען איז שוין 77 יאר אלט און מען גייט נאך האבן קינדער, דעמאלס שרייבט מען אזא סארט שטר, but אין התורה שרייבט מען נישט קיין prenup. so לאמיר אנהייבן נאך. אמר ליה משרשיא רב משרשיא לרבא תא שמע, דאמר ליה רב נתן לרבי, שניתם משנתכם כרבי יוחנן בן ברוקה, עטץ אין ארץ ישראל האבן געלערנט ענקער משנה אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה, דתנן האבן געלערנט א משנה אין כתובות, לא כתב לה, האט מען נישט אריינגעשריבן אין די כתובה, בנין דכרין דיהוון לך מינאי, די קינדער זכרים וואס דו גייסט האבן פון מיר, אינון ירתון כסף כתובתיך, זיי גייען ירש'נען דיין כתובה געלט, יותר לחולקיהון דמאחיהון מער פון די חלק פון מיט די ברידערס. so אפילו מען האט עס נישט אריינגעשריבן בפירוש אין די תנאי אין די כתובה, מיט דעם אלעם חייב גייט עס אזוי זיין enforced by default, חזל האבן עס מתקן געווען כאילו מען האט עס אריינגעשריבן, פארוואס? שתנאי בית דין היא, ס'איז א תנאי בית דין, דער חיוב קומט ווייל בית דין האט אזוי decided, דאס איז די natural וועג וואס א מאן נעמט זיך אונטער צו געבן פאר די פרוי, און נישט נאר פון זיך אליינס, נאר היות ס'קומט פון בית דין, אפילו האסט עס נישט ארויסגערעדט בפירוש, זאגט בית דין אז ס'כאילו דו האסט דיך אויסגערעדט מפרש און אזוי גייט זיין די rule. נאר ביי די פאל, א חלק פון די יורשים, די קינדער פון די פרוי, באקומען א גרעסערע חלק פון די ירושה ווי פון די אנדערע פרויען'ס קינדער, right? ווייל זיי ירש'נען איר כתובה. לויט די חכמים וואס דינגען זיך מיט רבי יוחנן בן ברוקה, זכיה קען נישט קונה זיין בדרך ירושה, נאר בדרך מתנה. right? רבי יוחנן בן ברוקה איז דער יחיד וואס זאגט אז ס'קען ארבעטן בדרך ירושה. די חכמים קריגן זיך און זאגן ס'ארבעט נאר בדרך מתנה. קומט אויס דער משנה וואס רופט אן דער זכיה א לשון פון ירושה, אינון ירתון, זיי גייען ירש'נען, מוז זיין ס'גייט אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה. זאגט רבי נתן צו רבי, דו וואלסט געדארפט, פארוואס לערנסטו א משנה אזוי ווי א יחיד, נאר אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה, מען וואלט זיך געקענט א עצה געבן ס'זאל שטימען אפילו לויט די חכמים און מ'עט לערנען א לשון מתנה, פארוואס נוצטו א ירושה לשון און ס'שטימט נאר לויט א יחיד, רבי יוחנן בן ברוקה, לערן עס אזוי ווי די חכמים, א לשון מתנה קען נישט שטימען אזוי ווי יעדע איינער. ואמר לו רבי, האט רבי געזאגט צו רבי נתן ביסט גערעכט, און טאקע איך גיי change ן די גירסא, יתבון תנן, זיי גייען עס נעמען, יתבון מיינט א לשון מתנה, ס'איז נישט קיין ירושה, אין הכי נמי, אזוי וועט עס שטימען לויט יעדע איינער, ממילא it's applicable according to everybody, ביסט גערעכט, איך בין מקבל וואס האסט מיר געזאגט. אבער למעשה האט רבי חרטה געהאט פון די פסק. ואמר רבי, האט רבי געזאגט א שטיק צייט שפעטער, ילדות היתה בי, כ'האב מיך באנארישט, כ'האב געטון א קינדערישקייט, והעזתי פני בנתן הבבלי, כ'האב אים אוועקגעשטופט מיט א זאך וואס איז נישט באמת ריכטיג. אלא דקיימא לן וואלט געקענט פרעגן אויף די הלכה, אונז ווייסן מיר בנין דכרין לא טרפי ממשעבדי. זכרים ווען זיי נעמען די כתובה, די כתובת בנין דכרין, קענען זיי נישט נעמען פון נכסים משועבדים. אין other words, די קינדער פון די פרוי קענען נישט נעמען די כתובה פון זייער מאמע פון properties וואס די טאטע האט פארקויפט, וואס די טאטע האט נישט פארקויפט. now אי סלקא דעתך יתבון תנן, אויב דו זאגסט אז ס'גייט צו אלס מתנה, א לשון פון נעמען, נישט פון ירושה, ווען איז חל די מתנה? ווען איז די צייט פון די מתנה? ווען בחיים? ווען שרייבט מען די כתובה? ביי די חתונה. אויב אזוי איז עס פאר אלע לקיחות. אמאי לא טרפי ממשעבדי, פארוואס זאלן זיי נישט קענען אוועקנעמען אפילו פון נכסים משועבדים? ווען האט די פרוי זוכה געווען אין די ירושה, אין די מתנה? די second מ'האט מקדש געווען, which is way before the selling of the properties. אבער היות מ'זאגט נישט אז זיי קענען נעמען פון משועבדים, זיי קענען נאר נעמען פון בני חורין, אלא שמע מינה אז ירשנ'ט ניין, די ריכטיגע גירסא איז ירושה, און די ירושה איז נאר חל לאחר מיתת הבן, פארדעם קען די כתובה נישט איינמאנען פון נכסים משועבדים, נאר פון בני חורין. קומט אויס די משנה איז טאקע געלערנט געווארן נאר אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה, און ממילא האסטו גוט געפרעגט רבי נתן, פארוואס גייסטו אזוי ווי א יחיד, פארוואס זאל מען נישט לערנען אזוי ווי די חכמים? זאגט רב משרשיא, מאן שמעת ליה דאית ליה האי סברא, ווער איז דער תנא וואס האלט די סברא אז מען קען געבן פאר איין קינד מער ממעט זיין פון די צווייטע אפילו ביי לשון ירושה, רבי יוחנן בן ברוקה. איז שמע מינה, וואס? שמע מינה, און האסטו א ראיה פון דעם אז די מאן געבט אוועק די כתובה בירושה נאר צו זען וואס זי האט פון דעם, ווייל רבי יוחנן בן ברוקה'ס הלכה גייט אן אפילו ביי ברי, ווייל אלעס וואס די מאן נעמט זיך אויס דער תנאי איז בשעת די נישואין, און געווענליך ביי נישואין איז מען נאך געזונט און פריש. אונז האבן געהאט א שאלה, רבי יוחנן בן ברוקה'ס הלכה ער קען עס אוועק געבן בירושה, איז עס ביי א ברי אויכעט צו נישט? היות מען רעדט דא ביי א חתונה, obviously רעדט מען וועגן א געזונטע מאן, זעסטו יא רבי יוחנן בן ברוקה'ס הלכה ארבעט אפילו ביי ירושה. so וואס קומט ארויס פון די גמרא? אז רבי יוחנן בן ברוקה'ס הלכה, דער טאטע קען ירש'נען צו איין זון צווישן די אנדערע זון, איז אפילו ביי בריא אפילו ביי א געזונטע מענטש, און ס'איז נפשט געווארן וואס רבי נתן האט געזאגט אז שיטת רבי יוחנן בן ברוקה לגבי די כתובת בנין דכרין, וואס די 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 דאס האט מען גערעדט בשעת די מאן איז געווען געזונט, מען רעדט וועגן די ליל חתונה, ס'איז פשוט רבי יוחנן בן ברוקה רעדט אויכעט וועגן א געזונטע מאן און א געזונטע מצב. יעצט די גאנצע שקלא וטריא פון דא און ווייטער גייט מען נישט רעדן וועגן די נקודה בכלל, די גאנצע סוגיא גייט נאר זיין מברר צו זיין די מחלוקת פון רבי נתן און רבי, טאמער ס'איז טאקע אזוי אז די דין כתובת בנין דכרין איז תלוי אין די דין פון רבי יוחנן בן ברוקה אדער נישט. די גאנצע שמועס גייט זיין איז עס connected אדער נישט. צבי דוד, if you don't mind, איך מאך אויף אביסל די פענסטער. אמר ליה רב פפא לאביי, האט רב פפא געזאגט צו אביי, בין למאן דאמר, סיי לויט די גירסא וואס אונז האבן געלערנט אין די משנה יתבון, וואס מיינט ער גייט נעמען א לשון מתנה. ובין למאן דאמר סיי לויט די שיטה וואס זאגט ירתון א לשון ירושה, לכאורה קען מען פרעגן א קשיא. הא אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, מען קען נישט מקנה זיין א זאך וואס איז נאכנישט דא בכלל. דא אין די אין די שאלה ווי אונז שמועסן יעצט, די נכסים זענען טאקע דא, but די מענטשן, די מקבל וואס מען רעדט וואס גייט עס ירש'נען, די קינדער, weren't even born, זענען בכלל נישט דא. אויב אזוי וויאזוי קען עס ארבעטן? זאגט די גמרא ואפילו ר' מאיר וואס בדרך כלל זאגט ער דאמר אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, אפילו די פרוכט וואס איז נאך נישט דא, הני מילי דאס איז דווקא געזאגט געווארן ווען די מקנה געבט עס לדבר צו א מקבל שישנו בעולם, די second party, די שותף וואס עס באקומט עס, איז שוין דא, ער איז א adult, ער שטייט דא פאר אונז, אבל לדבר פאר א מקבל שאינו בעולם וואס איז נאך נישט געבוירן געווארן, לא גייט אפילו ר' מאיר מודה זיין אז די קנין קען נישט חל זיין ווען די מקבל איז דא. קען ער עס קען ער זיך משעבד זיין איך גיי דיך עס געבן אין די future, but אז די מקבל איז נאך נישטא די קינדער זענען נאך נישט געבוירן געווארן, קען ער זיך צו וועם ביסט דיך משעבד די ווייסט נישט צו א זכר צו א נקבה צו א טומטום אנדרוגינוס א דרילינג א פרילינג you have no idea what you dealing with, קומט אויס די זכי' וואס די קינדער גייען באקומען די כתובת בנין דכרין דארף נישט חל זיין בכלל סיי טאמער ס'גייט איר אלץ מתנה סיי צו אז ס'גייט צו אלץ ירושה, די קינדער זענען נאכנישט געווען ביי די חתונה so וואס גייסטו מיך מוזן ענטפערן? Irrelevant, דער מענטש איז נישט דא, the person is not here. He's writing a שטר for something that's not there. ס'קען נישט חל זיין, ס'גייט נישט אן מתנות, ס'גייט נישט אן ירושה, ס'איז לופט, ס'איז נישט דא. But there's nothing here, ס'קען נישט going through, אפשר זאלסט גיין צו די איר אייניקל. So גייסטו מיך מוזן קומען מיט א תירוץ, גייסט מוזן ענטפערן, אלא תנאי בית דין שאני, גייסט זאגן אז די גאנצע דין פון זכי' פון כתובת בנין דכרין איז א תקנת חכמים, אז ס'איז חל אפילו מעיקר הדין וואלט עס נישט געדארפט חל זיין, דאס איז exceptional rule, כח פון בית דין קענען זאגן הפקר בית דין הפקר זיי קענען טון וואסערע rule זיי ווילן decide ן, when they want to decide it, נישט קיין חילוק אויף וואס, צו ס'מאכט יא sense צו ס'מאכט נישט sense, צו איינער sneeze ט אינמיטן צו נישט, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, הפקר בית דין הפקר ארבעט ווי אזוי די רבנים גייען עס design ען. אויב אזוי הכא נמי אזוי אויך לגבי די חלק פון די זכות וואס די יורשי האב גייען באקומען אין די כתובה, תנאי בית דין שאני, און די זכות גייט ארבעטן אפילו לויט די חכמים וואס קריגן זיך אויף רבי יוחנן בן ברוקה, און זיי האלטן אז בדרך כלל זכי' ארבעט נישט אלץ ירושה, אבער אלץ הפקר בית דין הפקר קען עס יא ארבעטן. אויב אזוי, פארוואס האט רבי געדארפט ענטפערן צו רבי נתן? מען change ט די גירסא צו יתבון, אפילו אויב עס איז לאזן אלס ירושה, קען עס נאך אלץ ארבעטן, ס'איז כדעת חכמים צו א special exclusive rule out of the ordinary exception to the rule, מען גייט נישט דורך די רעגולער זכי' וואס איז traditional, אונז גייען מיר דא מאכן א נייע law, און ווען די רבנים גייען צו די drawing board ווי אזוי צו design ען די הלכה, קענען זיי design ען ווי אזוי זיי ווילן, they're in the driver's seat, זיי קענען choose ן צו זאגן וואס זיי ווילן. גייט אביי יעצט מפרש זיין פארוואס מוז איך זאגן, פארוואס האט רבי געדארפט ענטפערן צו רבי נתן מען דארף change ן די גירסא? אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב פפא די reason פארוואס רבי האט געדארפט ענטפערן צו רבי נתן אז די ריכטיגע גירסא אין די משנה איז יתבון און נישט סתם זאגן ס'איז א תנאי בית דין משום דקא מפקי לה בלשון ירתון ווייל למעשה די משנה נוצט א לשון פון ירושה. ביסט גערעכט, די משנה קען איך טאקע מפרש זיין אפילו לויט די חכמים אלס תנאי בית דין שאני, הפקר בית דין הפקר that would be fine. But מיט דעם אלעם האט רבי נישט געדארפט לאזן די לשון פון יתבון און אנכאפן אנשטאטס דעם א לשון פון ירושה, ווייל די לשון פון ירושה aims and hints צו רבי יוחנן בן ברוקה, ווייל רבי יוחנן בן ברוקה איז די exclusive מאן דאמר וואס זאגט א לשון פון ירושה גייט ארבעטן, ממילא כדי צו פארענטפערן די קשיא האט רבי געדארפט ענטפערן צו רבי נתן אז די ריכטיגע גירסא טאקע איז נישט ירושה נאר ס'איז ירתון, ס'איז נישט ירתון ס'איז יתבון, אויב אזוי קען עס שטימען נישט דווקא אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה און ממילא וועט עס אויסקומען להלכה לויט יעדע איינער. So לאמיר עס איבערשמועסן אויף אידיש. רב פפא פרעגט צו רבי נתן, וואס איז געווען די קשיא פון רבי נתן צו רבי? פארוואס האט רבי נתן געזאגט אז די דין פון כתובת בנין דכרין איז connected צו רבי יוחנן בן ברוקה? לכאורה וואס איז די שייכות צווישן די צוויי? היות מען קען נישט מקנה זיין א זאך לכולי עלמא צו איינעם וואס איז נישט יעצט דא אין די וועלט, גייסטו מיר מוזן זאגן די only reason it worked was אלס תנאי בית דין הפקר בית דין הפקר. אבער היות מען זאגט שוין אזוי קען עס ארבעטן לכולי עלמא, ס'האט נישט קיין שייכות צו די רעגולער הלכות. קומט אביי און ענטפערט, אמת, רבי נתן האט טאקע געוואוסט אז די עיקר דין פון כתובת בנין דכרין איז גע base ט אויף די תנאי בית דין פון הפקר בית דין הפקר. נאר זיין טענה צו רבי איז געווען, פון דעם וואס דו נוצט אבער א לשון ירתון, א לשון ירושה, איז משמע you feel some connection אז ס'איז similar צו ירושה. ווער דער תנא וואס האלט אז ביי דין הירושה קען עס גיין קען מען change ען א בן בין הבנים, דאס איז נאר רבי יוחנן בן ברוקה. זעסטו פון דיין לשון פון רבי זעה איך אז די רבי you have עפעס א הרגש עפעס א feeling צו לערנען אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה. נאר וואס האט זיך יעצט געטוישט פון די הוה אמינא צו וואס אביי לערנט יעצט? רב פפא האט געמיינט אז די הוכחה פון רבי נתן אז ער האלט אז רבי האלט אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה איז פון די עצם דין פון כתובת בנין דכרין. די עצם הלכה איז מרמז אויף רבי יוחנן בן ברוקה, זאגט אביי ניין, די עצם דין איז נישט די מקור, נאר די לשון פון רבי ווייזט אז ער האלט אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה, די עצם דין איז שייך אפילו לכולי עלמא אלס הפקר בית דין הפקר אלס תנאי בית דין, נאר די לשון פון ירתון איז hinting פאר רבי יוחנן פאר אליבא דרבי יוחנן בן ברוקה. גייט אביי פרעגן יעצט, איך באמת אליינס האב פארשטאנען ביז יעצט די טענה פון רבי נתן צו רבי, אז רבי האלט אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה, און די ראיה אויף דעם איז ווייל די רבי האט גענוצט א לשון פון ירושה, נישט א לשון פון יתבון, נישט קיין לשון פון מתנה. זאגט אבער אביי, איך פארשטיי, איך פארשטיי, אז איך פארשטיי נישט יעצט די הוכחה, ס'איז נישטא קיין proof אויף דעם. איך פארשטיי נישט וואסערע proof דאס איז, מיט דעם וואס דו נוצט א לשון פון ירושה אז ס'מוז זיין אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה. ווייל אפילו לויט די רבנן, א שטר וואס הייבט זיך אן מיט א לשון ירושה, and then you flip the script און האסט עס גע change ט צו א לשון מתנה, גייט ארבעטן לכולי עלמא, און איך גיי זאגן די גאנצע שטר האט א דין מתנה. היות ביי הלכות תנאי כתובה האט בית דין מתקן געווען מיט צוויי יסודות, איינס א יסוד פון כתובת בנין דכרין און נאכדעם האט מען צוגעלייגט נאך א rule וואס הייסט מזונות הבנות, מען דארף שפייזן די קליינע טעכטער, נאר די מזונות הבנות איז זיכער נישט קיין דין ירושה, ס'איז זיכער אלץ א מתנה, אויב אזוי once you involve מתנה אין די תקנה קען שוין די גאנצע זאך ארבעטן אלץ דין מתנה אפילו די בנין דכרין גייט ארבעטן לויט יעדע איינער. So we're back to square one, פארוואס האט די רבי געדארפט זיך פארענטפערן לויט רבי נתן און צו לערנען פון לשון ירתון און change ן צו יתבון, פון ירושה change ן צו מתנה, לכאורה האט געקענט שטיין ווייטער די לשון ירושה און ס'וואלט נאך אלץ געארבעט לויט יעדע איינער ווייל ס'איז אנגעקומען בלשון מתנה. זאגט אביי, הא דאמר אביי, לאו מילתא היא דאמרי, וואס איך האב געזאגט איז נישט ריכטיג. באמת האט רבי נישט געדארפט ענטפערן צו רבי נתן אז די ריכטיגע גירסא איז יתבון אנשטאטס ירושה, ווייל דתנן אונז האבן געלערנט אין די סיפא פון די משנה אין כתובות דף נ בית עמוד בית, לא כתב לה, טאמער די מאן האט נישט געשריבן אין די ירושה אין די כתובה, בנן נוקבין דיהוון ליכי מינאי, אז דיינע טעכטער די נקבות וואס דו גייסט געבוירן פון מיר, יהוון יתבן בביתי, זיי גייען קענען זיצן ביי מיר אינדערהיים, ויצענן מנכסאי, זיי גייען קענען הנאה האבן פון מיינע נכסים, זיי גייען האבן עסן, עד דסלקחן לגוברין ביז מ'עט זיי נעמען, ביז זיי גייען חתונה האבן, מיט דעם אלעם אפילו האט זיך נישט דאס אויסגעשריבן, חייב שהוא תנאי בית דין ווייל ס'איז א תנאי בית דין. אבער סטעפאנסקי איז דא געגאנגען ער האט געוואלט דא מאכן א פסק. לגבי זיין מחלוקת צווישן אים און זיין ווייב. ער זאגט אז זיין ווייב פלעגט אים זאגן וואטש די קינדער, פלעגט ער זאגן איי קענט בעיביסיט נאו. אין other words, ס'איז נישט, ס'איז נישט, babysitting איז פשט יענעמ'ס קינדער, דו ביסט א שותף, וואס הייסט דו קענסט נישט babysit ן, וואטש דיינע קינדער. אבער למעשה דא זעט מען דער לשון איז משמע אביסל אזוי ווי רבי סטעפאנסקי, ער זאגט בנן נוקבין, די טעכטער, דיהוון ליכי מינאי, וואס דו גייסט האבן פון מיר, like I'm not really that involved, ס'איז דיינע טעכטער, איך בין גראדע עפעס, איך האב עפעס צו טון דערמיט, איז I'll take care of them, איך גיי זיי שפייזן, איך מוז זיי נישט שפייזן, אבער I don't wanna get involved אין זיין שלום בית, I have my own issues to take care of. Okay, איז די הלכה איז אז ער דארף, ער דארף זיך נאך אלץ שפייזן, פארוואס שיט ניי בעזן? ווייל די חיוב מזונות איז נישט חל בחיים, ס'איז באמת נאר חל לאחר מיתה ווען די מאן גייט שטארבן איז די ירושה גייט דארפן שפייזן די טעכטער. Now די זכות פון די טעכטער צו שפייזן פון די טאטע'ס נכסים גייט נישט צו בתורת ירושה, נאר מתורת מתנה, ווייל ביז זיי גייען חתונה האבן האבן זיי נישט, ביז זיי גייען חתונה האבן זיי נישט קיין שייכות פון קיין ירושה, so פון ווי גייען זיי לעבן? זיי האבן נישט פון ווי צו לעבן, וויאזוי גייען זיי האבן עסן אויפן טיש? פארדעם געבט מען זיי מזונות זיי זאלן נישט אויסגיין פאר הונגער. נאר והוה לזה במתנה ולזה בירושה, קומט אויס א מענטש וואס צוטיילט זיינע נכסים פאר די טעכטער בלשון מתנה, פאר די זין בלשון ירושה איז ממש אזוי ווי די פאל פון די משנה ווי מען צוטיילט די statement אין צוויי זאכן, און אונז האבן געלערנט וכל לזה בירושה לזה במתנה, טאמער ס'איז תוך כדי דיבור, דער מענטש צוטיילט זיין ירושה, פאר איין מענטש זאגט א לשון מתנה, פאר איין מענטש זאגט א לשון ירושה, אפילו רבנן מודה that it's gonna go into effect, עס גייט אזוי בלייבן, אונז האבן געלערנט אין די משנה קכ"ו עמוד ב' אז כתב בין בתחילה בין באמצע בין בסוף משום מתנה, if it was mentioned once the word מתנה דבריו קיימין, גייט עס אזוי בלייבן, so ביי די פאל די נכסים אפילו מען האט גענוצט די לשון ירושה גייט עס אויך גיין צו די מקבל right away ווייל ער האט גענוצט די לשון מתנה. אויב אזוי, די צוויי תקנות, די כתובת בנין דכרין און די מזון הבנות, זענען מסוכן געווארן, האט מען מייסד געווען ביי איין ישיבת בית דין ביי איין זיצונג. אויב אזוי, it's very similar צו איינער וואס צוטיילט ירושה, איינער בלשון ירושה פאר איינער בלשון מתנה בתוך כדי דיבור, וואס די חכמים זענען אויך מודה אויף אזא פאל אז דבריו קיימין און די נכסים גייען נישט געגעבן ווערן בלשון ירושה, אפילו וואס איז געזאגט געווארן בלשון ירושה גייט אויך גיין right away צו דעם מקבל. קומט אויס אפילו אויב די משנה זאגט די זכות פון די בנים בכתובת בנין דכרין איז א לשון פון ירושה, מען נוצט יא די לשון ירסן, ירושה, קען עס שטימען לויט די חכמים, based אויף די משנה that once you mention מתנה anywhere אין די statement בתוך כדי דיבור, that's good enough. אויב אזוי די קשיא איז back to square one. פארוואס האט רבי געדארפט ענטפערן צו ר' נתן אז מען דארף change ן די גירסא צו יתבון? אפילו האסט גענוצט א לשון ירושה וואלט עס אויך געדארפט ארבעטן, פארוואס? ווייל איך האב גענוצט during די sentence א לשון מתנה. Now די טענה פון אביי איז גע base ט אז די צוויי תקנות, די כתובת בנין דכרין און די מזון הבנות, איז מיוסד געווארן ביי איין ישיבת בית דין ביי איין מיטינג פון בית דין. און היות ס'איז געזאגט געווארן ביי איין מיטינג פון בית דין, פאר דעם ארבעט עס אפילו לויט די רבנן, ווייל ס'איז כאילו מ'האט אנגעהויבן בירושה, and it was flipped בתוך כדי דיבור צו א לשון מתנה. But אויב אין תשפ"ה האט מען מתקן געווען בנין דכרין אן קיין שום עקסטרע תקנה און מען נוצט א לשון ירושה, then there's no other option און צוויי יאר שפעטער תשפ"ז האט מען מתקן געווען די מזון הבנות, דעמאלס האסט נישט קיין אנדערע וועג וויאזוי מסביר צו זיין די שמועס נאר לויט ר' יוחנן בן ברוקה, נאר אלס א לשון ירושה פאר דעם גייט מען עס טוישן. So ר' נחומי וויל ענטפערן אז מען קען ענטפערן די קשיא פון ר' נתן צו רבי אז פון די לשון ירסן איז משמע אזוי ווי ר' יוחנן בן ברוקה. אביי טענה'ט אז די לשון מתנה, די תקנה פון די שני אז די אז די די טעכטער, די צווייטע תקנה אז די טעכטער זאלן ארבעטן, די די מתנה פאר די טעכטער זאל ארבעטן אפילו ללשון ירושה, בנוסף צו די ערשטע תקנה פון תקנות בנין דכרין, איז נישט ריכטיג. פארוואס? ווייל ר' נחומי גייט לערנען אז די צווייטע תקנה איז מתוקן געווארן אסאך א שפעטערע צייט, and there's no שייכות צו די original תקנה פון תקנות בנין דכרין. אויב אזוי, we're back to square one, די איינציגסטע אופן מען זאל קענען מסביר זיין אז לשון ירסן זאל ארבעטן ביי לויט רבי אין כתובת בנין תקנות בנין דכרין, גייט נאר ארבעטן לויט רבי יוחנן בן ברוקה, פארדעם האט מען גענוצט א לשון ירושה. אויב אזוי האט רבי נתן זייער גוט געפרעגט פאר רבי, פארוואס לערנסטו אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה א יחיד, און אויף דעם האט מען געדארפט change ן די לשון פון ירסן צו יתבון. אמר ליה רב נחומי, ואית דאמר רב חנניה בר מניומי לאביי, קל"א עמוד ב', ממאי דבחד בי דינא אתקנו, ווער זאגט אז ביידע תקנות was set in stone ביי איין ישיבת בית דין, דילמא בתרי בי דינא עסקן, קען זיין ס'איז געווען צוויי אנדערע זעצונגען, צוויי אנדערע ישיבות בית דין יארן apart, so אויב אזוי there's no connection צוזאמצולייגן די צוויי הלכות צוזאמען. דו האסט געפרעגט א טענה אויף אזא פאל איז similar צו די פאל ווען איינער צוטיילט זיין ירושה פאר איינער בלשון ירושה און פאר איינער בלשון מתנה מתוך כדי דיבור, קען זיין there's no connection צווישן די צוויי תקנות. אויב אזוי די לשון מתנה פון מזון הבנות קען נישט אויפטון בכלל פאר די לשון ירושה פון תקנות בנין דכרין. קומט אויס אז רבי האט נישט געקענט ענטפערן אויף רבי נתן'ס קשיא אז די קינדער זענען זוכה אין כתובת בנין דכרין אלס א לשון מתנה פון די מזון הבנות, ס'וועט זיין אזוי ווי לזה בירושה לזה במתנה, ווייל ס'איז געווען אויף צוויי אנדערע זמנים. so די only way איך גיי עס קענען זאגן איז נאר אויב איך גיי טוישן די גירסא צו יתבון instead פון ירתון, פון צו מתנה אנשטאט צו ירושה. זאגט אביי, ניין, again מ'וועט אויסשמועסן ערשט אויף אידיש און נאכדעם אמת לערנען אינעווייניג. אביי ענטפערט, זיכער זענען די צוויי תקנות מיוסד געווארן ביידע צוזאמען. פארוואס? ווייל אונז זעהן מיר אז א certain פרט פון די הלכות מזונות הבנות לערן איך ארויס פון כתובת בנין דכרין, די base איז כתובת בנין דכרין, און דאס קען איך נאר זאגן אויב מ'האט געלערנט ביידע תקנות צוזאמען. אויב אזוי, since ס'מוז זיין מ'האט געלערנט צוזאמען, איז אזוי ווי א שטר וואס מ'האט אנגעהויבן בלשון ירושה און געענדיגט בלשון מתנה, און ממילא גייט עס ארבעטן אפילו לויט די חכמים. אויב אזוי we're back to square one, די קשיא פון רב נתן, פארוואס האט רבי געדארפט change ן די גירסא, ווייל לכאורה קען עס שטימען אפילו לויט די חכמים. זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, ס'זאל דיך נישט איינפאלן אז זיי זענען געזעצט געווארן אין צוויי אנדערע ישיבות בית דין, ווייל דקתני רישא אונז האבן געלערנט אין די אנהייב פון די משנה דארטן, די פריערדיגע משנה אין כתובות דף מ ט עמוד א', זה מדרש, די דרשה וואס מען שרייבט אין די כתובה, דרש רבי אלעזר בן עזריה לפני חכמים בכרם ביבנה. אונז ווייסן אז נאך די חורבן בית פון צווייטע בית המקדש איז די סנהדרין געזעצן אין די שטאט יבנה, סתם אזוי ביז דעמאלס זענען די חכמים געזעצן אזוי ווי אין א rainbow, איין שורה רינדעכדיג א האלבע יאר און נאך א שורה אין back פון דעם און נאך א שורה אין back פון דעם, אין יבנה זענען געזעצן אזעלכע לאנגע שורות אזוי ווי א וויינשטאק, א וויינגארטן, פאר דעם האט מען עס גערופן כרם ביבנה, so דארט האט מען געלערנט אז הבנים די זכרים וואס דו גייסט געבוירן פון מיר, יירשו זיי גייען באקומען דיין כתובה, דאס איז תקנת בנין דכרין, די צווייטע תקנה והבנות יזונו אז די טעכטער וואס דו גייסט געבוירן פון מיר זאלן קענען עסן פון די ירושה פון די מזונות ווי לאנג זיי גייען חתונה האבן. so ממילא גיי איך צוגלייכן די צוויי הלכות. מה הבנים אינן יורשין, ווען באקומען די טאטע די זון די ירושה פון די מאמע'ס כתובה, נישט בשעת די מאמע איז געשטארבן, אלא לאחר מיתת אביהם, נאכדעם וואס די טאטע גייט שטארבן, ער האט נישט געזאגט אז ער גייט עס געבן בחיים, טאמער ער גייט זי נישט גט'ן, טאמער זי גייט שטארבן דארף עס נישט געבן בחיים, נאכדעם וואס ער גייט שטארבן גייען אירע קינדער עס ירש'נען. אויב אזוי אף בנות לא יזונו, די טעכטער גייען אויך נישט באקומען די מזון הבנות, אלא לאחר מיתת אביהן. so מעיקר הדין דארף א טאטע נישט שפייזן זיינע זין און טעכטער once they hit the age of six. so טאמער דיין זון איז א מחוצף קענסטו אים זאגן קענסט ארויסגיין אינדרויסן קענסט גיין צו די שכן עסן, איך האלט דיך נישט ביים געבן, סא מן התורה איז מען נאר מחיוב ביז די 6 יאר. but, don't get excited, I see somebody smiling over there, somebody had a tough night, אפשר פאר דעם איז ער געקומען שפעט, אבער קען זיין, אבער זאגט אבער די גמרא, אז די גמרא זאגט אז אז ס'נישט really קיין option, טאמער איז ער מסרב, ער האלט נישט ביים געבן צו עסן זיינע קינדער, דעמאלס ווענדט זיך, אויב איז ער א wealthy מענטש, גייט מען אים צווינגען, גייט בית דין אראפגיין, מען גייט אים צווינגען, כופין אותו ער זאל עס געבן, קען זיין ער קען עס אראפרעכענען פון מעשר געלט, אבער מען גייט אים צווינגען אז ער מוז געבן די קינדער צו עסן. טאמער איז ער נישט קיין איש אמיד, א stable financial מענטש, דעמאלטס גייט מען אים בעטן זייער שטארק, and if that doesn't work, מבזים אותו ברבים, גייט מען פארשעמען ברבים, מ'וועט hire ן מענטשן וואס קענען ברענגען trucks מיט LED lights זאל שטיין אין front פון זיין הויז, און אויסרופן אז ער איז א אכזר, מער פון א עוף טמא, געוואלד, דאס וועט זיין טוסטוס לא יעבור, יא די אלע זאכן, ער איז א גרעסערע אכזר ווי א עוף טמא, וואס שפייזט נאך זיינע אייגענע פייגלעך, און דו טוסט עס אויך נישט, ממילא you worse than that person, אזוי פסק'נט מען אין שלחן ערוך אין אבן העזר, based אויף די גמרא אין כתובות. but לאחר מותו, גייען די טעכטער באקומען שוין מעיקר הדין. בחייו איז לפנים לשורת הדין לאמיר עס אנרופן, אבער לאחר מותו איז עס מעיקר הדין. now אי אמרת בשלמא, בחד בי דינא עסקין, אויב דו גייסט זאגן אז די צוויי הלכות זענען ביידע מיוסד געווארן אין איין ישיבת בית דין, היינו דילפינן תקנה מתקנה, פארשטיי איך וויאזוי מ'קען ארויסלערנען איין תקנה פון צוויי, since they were learned and put into effect אויף איין מאל, האט מען נישט געדארפט אריינגיין אין חילוקים אזוי אין אלע details, נאר מ'לערנט ארויס איינס פון צווייטן, מסתמא זענען זיי דומה איינס צום צווייטן און ביידע גייען נאר חל זיין נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן. אבער אלא אי אמרת בתרי בהדינא עסקן, אויב דו גייסט זאגן אז מען האט זיי מייסד געווען אויף צוויי אנדערע זמנים, היכי ילפינן תקנה מתקנה, וויאזוי פארוואס זאלסטו זאגן אז די צוויי תקנות are linked one to another? ס'איז זייער מעגליך אז בית דין האט מייסד געווען כתובת בנין דכרין זאל נאר חל זיין נאכדעם וואס די טאטע גייט שטארבן, און זייער מעגליך אז די בית דין האט מתקן געווען די תקנה פון מזון הבנות אז ס'זאל חל זיין אפילו בחיי האב. אלא מאי, די פאקט אז איך לערן ארויס איינס פון צווייטן מוז זיין אז מ'האט זיי געלערנט אויף איין ישיבת בית דין. פירט ווייטער אביי אויס, אויב אזוי בין איך גערעכט, דער פאל איז similar צו א מענטש וואס האט צוטיילט זיין ירושה פאר איינער בלשון ירושה פאר איינער בלשון מתנה בתוך כדי דיבור, און וואס רבי האט געקענט ענטפערן צו רבי נתן אז די reason פארוואס די קינדער זענען זוכה בכתובת בנין דכרין איז אלס די לשון מתנה וואס מען האט גענוצט לגבי די טעכטער און האסט נישט געדארפט change ן די גירסא פון יתבון פון ירתון צו יתבון. so רבי נחומי ענטפערט, די פאקט אז דו האסט געטראפן איין פרט פון מזונות הבנות אז מען זאל ארויסלערנען פון תקנות כתובת בנין דכרין, that's not proof אז זיי זענען געזאגט געווארן אויף איין מעמד. און זעהן מיר אסאך מאל אפילו תקנות that were מיוסד years apart האבן חזל נאך געוואלט זיי זאלן זיך נישט סותר זיין. אויב ביידע זענען תקנות בית דין האבן חזל פארארבעט וויפיל מען האט געקענט ס'זאל נישט זיין קיין סתירה פון איין תקנה צום צווייטן. קומט אויס we're back to square one, מען האט מתקן געווען די תקנות separately, איז די לשון ירושה גייט נאר שטימען נאר לויט ר' יוחנן בן ברוקה, האט רבי נתן זייער גוט געפרעגט פארוואס לערנסטו ווי א יחיד ווי רבי יוחנן בן ברוקה, נישט אזוי ווי די חכמים, און פארדעם האט מען געדארפט change ן די גירסא פון ירתון פון ירושה צו יתבון פון נעמען א לשון פון מתנה. אינעווייניג, ממאי, פון ווי ווייסטו די צוויי תקנות זענען געזאגט געווארן אויף איין ישיבת בית דין? דילמא לעולם אימא לך, אין אמת אריין קען איך דיר זאגן אז בתרי בהדינא עסקן, מען האט עס געזעצט מיט צוויי ישיבות בית דין, און פון דעם וואס רבי אלעזר בן עזריה גלייכט צו די צוויי תקנות קענסטו אויך נישט ברענגען א ראיה, ווייל בי דינא בתרא תיקון כבי דינא קמא, די חכמים ביי די צווייטע תקנה האבן געוואלט צו זיין ענליך און גע base ט אויף די זעלבע יסודות אזוי ווי די ערשטע, כי היכי לא תיקשי תקנתא אתקנתא, זאלסט נישט פרעגן קיין סתירה פון איינס צום צווייטן, and with that take a deep breath, די סוגיא איז closed. Now, די סוגיא, די חלק פון די גמרא האט גענומען בערך דריי שעה זיך צוצוגרייטן, און פאר מיינע אויגן איז געווען א שווערע גמרא, went back and forth, כ'האב נישט דאס געמיינט, כ'האב געמיינט ארויסברענגן אלס א מבוא צו די נעקסטע זאך וואס איך גיי זאגן, but I appreciate אז מ'הערט אויס. על כל פנים, כ'האב complained צו רבי דוד שפירא, האסט מיך נישט געגעבן, it's called ביי רבי בורנסטין רעיד bites, האסט מיר נישט געגעבן וואס אויסצורעדן, האסט מיר נישט געגעבן קיין סחורה צו האלטן די עולם אויף, וואס וויאזוי קען מען האבן טענות, וואס זאל איך טון? איז האט ער כדי צו ברענגען אביסל color צו די סוגיא, האט ער געזאגט איך וועל דיר זאגן א גוט ווארט פון רב דעסלער. די פסוק זאגט אין צור כאלוקינו, פשוט עברי טייטש מיינט איז קיין נישט צו איז א לשון פון שטארקייט, קיין איינער איז נישט אזוי צור ישראל, right, די שטארקע פון כלל ישראל, דאס מיינט ווייטער די באשעפער אז די שטארקע שטארקע, עס איז נישטא קיין איינער וואס איז אזוי שטארק ווי די אייבערשטער, ווייל חזל האבן אבער גע'דרש'נט אין צייר כאלוקינו, עס איז נישטא אזא ארטיסט אזוי ווי די אייבערשטער, ווייל לכאורה ווען מען גייט change ן פון פשוט פשט צו א שענערע פשט, usually you go to the next level, כ'וועל דיך ווייזן פארוואס, ס'מיינט נישט וואס דו מיינסט, נאר ס'איז סאך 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 מער, so I'm avoiding and X-ing די ציר, די שטארקייט פון אייבערשטן, nah that's no big deal, אבער איך גיי גיין יעצט צו די ארעסטי, די ארעסטשאפט פון די אייבערשטער, way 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 שטערקער, ווייל לכאורה ס'איז ס'איז איפכא מסתברא, די דרש איז סאך שוואכער ווי די actual פשט פון גיבור מלחמה. זאגט רב דעסלער אז אין פאריז איז ידוע איז דא די גרעסטע art galleries אין די וועלט, כ'האב געטון אביסל research אין מקומות יא, שטייט דארט אז די טייערסטע art gallery איז אין די לוב, די לוב, כ'בין געווען דארטן, איך בין נישט נתפעל געווארן, איך האב נישט, I didn't find it so interesting, but איך האב געציטערט פאר מיין מיין צורת ישראל דעמאלס, פול מיט אראבער, ווי מ'גייט איז דארט געפאקט מיט אראבער, על כל פנים זיי שרייבן דארטן אז ס'איז די most visited museum אין די וועלט. די art gallery, ס'איז די טייערסטע זאך. בקיצור, זיי האבן אמאל געמאכט א contest, מ'וויל זען ווער ס'איז די גרעסטע ארטיסט פון יענע דור. האבן זיי געזאגט מ'זאל גיי געבן instructions און יעדער איינער וועט מאכן א picture, און based אויף דעם וועט מען decide ן ווער איז די גרעסטע ארטיסט. האבן זיי געמאכט, די וואס דארף מען האבן פארשידענע פרוכט ביי א window. דאס זאל זיין, מ'האט געזאגט וועלכע פרוכט מ'זאל צוגרייטן, און ס'זאל זיין א picture פון א פענסטער, אז דאס זאל זיין די picture. פיין, יעדער איינער איז געקומען דארטן מיט זיינע כלים, כלים מכלים שונים, און מ'האט געארבעט. אריינגעארבעט אלעס איז אויסגעקומען beautiful יעדער איינער איז נישט געווען קיין קטלא קניות נישט געווען קיין beginners אלץ געווען professional artists און ס'געווען זייער שווער צו decide ן ווער איז דער winner פון די contest זיי שטייען דארטן מיט די גלעזער מיט די magnifying glass און מ'קוקט און קוקט אינמיטן קומט צו פליען א פייגל און גייט צו צו איין painting און הייבט אן צו peck ן at the fruit ער try ט און try ט און try ט און try ט ס'גייט נישט ווערט ער flustered הייבט ער זיך אויף און געט א פלי אריין אין די painting צו די פענסטער. די עולם האט זיך זייער פיין צולאכט, אבער יעדער האט געזאגט קלאר, obviously this fooled the bird, then this is the best artist, אז ער האט געמיינט סיי די פרוכט איז די עכטע פרוכט און סיי די פענסטער איז די עכטע פענסטער, איז דאס די בעסטע ארטיסט. האט רב דעסלער אויסגעפירט, אין צייר כאלוקינו. די קונץ פון די אייבערשטער'ס שטארקייט ווייסט מען, די וועלט קען נישט עקזיסטירן, האט איז נישט געווארן קיין וועלט אן די אייבערשטער, די אייבערשטער איז דער שטערקסטער, he is in full control. די חידוש פון די אייבערשטער איז די honesty, אז ער זאל מיינען, די מענטש מיינט אז אלץ איז א דרך הטבע, ס'איז א נארמאלע זאך, to fool the human, ער זאל זיך איינרעדן אז ס'איז א נארמאל, it's nature, ס'איז נארמאל, ס'קומט אזוי, דאס איז שוין א קונץ פון די אייבערשטער. אין צייר כאלוקינו איז אסאך א גרעסערע חידוש ווי די honesty פון די פון די שטארקייט פון די אייבערשטער. so יעדע איינער זעט אז ס'שטימט אזוי גוט, איז דא א סיבה. now איך לענינינו, איך האב נישט קיין אהנונג פארוואס פונקט היינט איז געווען באשערט די סוגיא, I don't know, but if you can figure it out, maybe you could tell me and share with me, and we'll insert it, ר' שלום will insert it דריי אזייגער פארטאגס וועט עס אריינלייגן אינעווייניג, go ahead. נו? וואס שמועסט מען דא? שמועסט דא פון א ענין, פון א זאך וואס גייט זיין, right? איז preparation. נו. די קינדער זענען נאכנישט דא. Yes. ס'איז געווען early voting. Early voting, okay. אה, דאס איז יעדע נאכט. זייער גוט, okay, מ'האט געטראפן א connection. כ'האב מיך איינגעהאלטן, טרעי, I was just let me get over this. Okay, so אביסל לייכטערע זאכן. אמר רב יהודה אמר שמואל, הכותב, איינער שרייבט אריין זיין צוואה, כל נכסיו לאשתו, די גאנצע ירושה הכל בכל מכל כל זאל גיין צו זיין פרוי, it's too good to be true, איז ממילא לא עשאה אלא אפוטרופא, סך הכל האט זי אוועקגעשטעלט אלס אפוטרופוס, she should be in charge of the estate, די נכסים זענען נישט really אירס, נאר ער וויל זי זאל זיין אין קאנטראל, חזל זאגן אז really א מענטש גייט נישט נעמען אלע זיינע קינדער לייגן אין די garbage, און נעמען אלע נכסים און געבן פאר די פרוי, וואס דען האסטו געוואלט? זי זאל זיין אין טשארדזש, פארוואס זאל זי זיין אין טשארדזש? די קינדער האבן א חיוב דורך דעם איר מכבד צו זיין, ווייל דער וואס האט די מאה האט די דעה, מ'עט איר קומען באזוכן יעדע ערב שבת, יעדע איינער גייט האבן די אויגע אויף די קאסע, ממילא גייען זיי האבן דרך ארץ פאר איר, דאס גייט אן דווקא, אבער זאגט אין די ראשונים, די רשבם, דווקא אויב ער האט אוועקגעשריבן זיין גאנצע ירושה פאר די פרוי, גארנישט געגעבן פאר די קינדער, טאמער האט ער געגעבן פופציג פראצענט פאר די קינדער, פופציג פראצענט פאר די פרוי, האט ער געוויזן קלאר ער ווייסט וואס ער וויל, דעמאלס זאג איך נישט אז די פרוי איז א אפוטרופוס, דעמאלס האט ער זי אוועקגעגעבן איר חלק און געגעבן פאר די קינדער די רעסט פון די חלקים. די גמרא זאגט ווייטער דף קמ ד עמוד א' אז דער פסק פון שמואל איז really א הלכתא בלא טעמא, א הלכה אן קיין reasoning, ווייל אפילו אויב דער פסק איז גע base ט אויף וואס מענטשן טראכטן, מיט דעם אלעם, based אויף די rules פון הלכה, קען מען נישט מבטל זיין די דין תורה ווייל מענטשן טראכטן מסתמא אזוי, וואס based אויף וואס ער האט געשריבן אין די שטר, ס'איז נאך אלץ דא א דין תורה פון ירושה, why should it change? אבער על כל פנים, זאגט די גמרא אמר יהודה אמר שמואל הכותב כל נכסיו לאשתו לא עשאה אלא אפוטרופא, ווייל ער וויל די קינדער זאלן care נעמען פון איר, האבן דרך ארץ פאר איר. זאגט די גמרא פשיטא, דאס איז פשוט, בנו הגדול, אויב ער שרייבט אלע זיינע נכסים זאלן גיין פאר די בכור לאמיר זאגן, לא עשאה, again מ'רעדט דא וועגן אלע נכסים, לא עשאה אלא אפוטרופוס, ער האט נישט געמיינט אוועקצוגעבן אלעס פאר די עלטסטע זון, נאר ער האט געוואלט אז די יונגערע קינדער זאלן האבן דרך ארץ פאר די עלטערע ברידער, אזוי ווי די הלכה איז עשה לרבות אחיך הגדול, מען דארף האבן דרך ארץ פאר די גרויסע ברידער. טאמער האט ער געשריבן די גאנצע ירושה פאר בנו הקטן פאר די קליינע זון, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? היות דער קליינע זון האט קיינער נישט קיין חיוב מכבד צו זיין, האט ער עס געמיינט באמת אוועקצוגעבן במתנה, אדער קען זיין ער האט געוואלט די קינדער זאלן האבן דרך ארץ פאר אים און ער זאל נאר זיין אפוטרופוס כדי מען זאל אים מכבד זיין. איתמר רב חנילאי בר אידא אמר שמואל, אז אפילו בנו הקטן אפילו אויב ער איז נאך א baby א מוטל בעריסה וואס ליגט נאך אין די crib, און האסט געשריבן די גאנצע ירושה פאר אים, האסט אים סך הכל געמאכט אפוטרופוס, פארוואס? יא, די טאטע האט געוואלט מען זאל care נעמען פון דעם baby, מען זאל זיך חנפ'נען צו אים, מען זאל לעבן גוט פאר אים. זאגט די גמרא ווייטער, פשיטא בנו ואחר, אויב געשריבן אלע זיינע נכסים פאר א זון, אדער אלע נכסים פאר א פרעמדע מענטש. so די גמרא רעדט איבער צוויי separate פעלער. ער האט געשריבן אלע נכסים פאר איין זון, אדער ער האט געשריבן אלע נכסים פאר א מענטש וואס איז נישט קיין קרוב. איז די הלכה אחר, לגבי די פרעמדע מענטש גיי איך זאגן ער האט אים געמיינט צו געבן די אלע נכסים במתנה, נישט אלס ער זאל זיין אין טשארדזש, ובנו האט ער נאר געוואלט ער זאל זיין אפוטרופוס, פארוואס? היות א זון איז נאנט צו אים מער פון אלע אנדערע קרובים, האט אים באמת געוואלט מכבד זיין, ממילא זאג איך ער האט אים געמאכט אין טשארדזש כדי מען זאל אים מכבד זיין. מה שאין כן א פרעמדע מענטש care ט ער נישט וועגן קיין כבוד, און ממילא גיי איך זאגן ניין פשוט פשט ער האט אים געמיינט עס אוועקצוגעבן נישט אלס א אפוטרופוס. איי אפשר האט ער געזעהן אז זיינע קינדער זענען נישט קיין בקי אין ביזנעס ממילא האט ער געוואלט אז דער פרעמדע מענטש זאל זיין א אפוטרופוס, האסט געדארפט ארויסשרייבן בפירוש ער זאל נאר זיין א אפוטרופוס, היות you didn't even bother to write it out אז ס'איז אלס אפוטרופוס, מסתמא האסט עס אים געגעבן all the way. וואס וועט זיין אשתו ארוסה ואשתו גרושה, אויב ער שרייבט די גאנצע ירושה פאר זיין כלה, לאמיר געדענקען די אמאליגע כלה איז שוין א אשת איש, ס'איז שוין געווען אירוסין, נאר ס'איז נאכנישט געווען קיין חופה, ס'איז נאכנישט געווען קיין נישואין, אדער ואשתו גרושה, די פרוי וואס ער האט שוין אוועקגעגעט, דאמאלס גיי איך אננעמען אז ער האט געמיינט אוועקצוגעבן די גאנצע זאך במתנה. היות ער איז נישט אזוי נאנט מיט זיי, אדער ער האט נאכנישט חתונה געהאט מיט איר all the way, און אדער ער האט זי שוין גע'גט, דאמאלס מיינט ער נישט קיין כבוד דא. די reason ער האט זיי געגעבן איז ווייל ער האט זיי געוואלט געבן פשוט פשט, זיי זאלן עס האבן, איז עס א full fledged מתנה, נישט אלס א אפוטרופוס. וואס? פאר זיינע קינדער. די פאקט אז געטון אזא דראסטישע זאך איז ווייל איך האב דאס, דאס האסטו געוואלט טון. טאמער נישט האסטו געדארפט זאגן at least אז דו מיינסט נאר אפוטרופוס. די פאקט נעמסט די גאנצע ירושה, דו געסט עס פאר פאר די ex, דו געסט עס פאר די גרושה, מוז זיין for some reason ווילסטו עס איר צוריק געבן. נעבעך איז right. איבעיא להו, האבן א ישיבה גארנישט, איבעיא להו, האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה. בת אצל הבנים, טאמער האט געשריבן אלע נכסים פאר די טאכטער ווייל ער האט אנדערע זין. ואשה אצל האחים אויב ער האט נישט קיין זון, אבער ער האט ברידערס וואס די ברידערס וואלטן געדארפט ירש'נען, און ער זאגט ס'זאל גיין צו די פרוי, so ער האט נישט געלאזט קיין קינדער, ער האט נישט קיין טאטע, היות די ברידערס זענען נישט מחיוב מכבד צו זיין זיין פרוי, דאמאלס מסתמא האט ער נישט געמיינט אז זיי זאלן איר מכבד זיין, וואס דען האט עס געמיינט אוועקצוגעבן פאר איר במתנה all the way, דאס איז איין צד, אדער היות אשתו כגופו קען זיין ער וויל יא מ'זאל אים מכבד זיין ער שטארבט טאקע but ער וויל די בעסטע פאר זיין ווייב, זיין ווייב האט קעיר גענומען פון אים די לעצטע צוויי יאר ווען ער געווען קראנק, יא ער וויל זי זאל זיין comfortable, זי זאל זיין א אפוטרופוס פאר די אנדערע. ואשה אצל בני הבעל, אויב איז געשריבן די ירושה פאר די פרוי אנשטאטס די קינדער, די זון וואס ער האט פון א אנדערע פרוי נישט פון די פרוי, מאי וואס איז די הלכה ביי די דריי פעלער? צו קען איך זאגן ער האט זיך געזארגט somewhat פאר די דרך ארץ פון די פרוי פאר די מקבל whoever it is און ער האט זיך נאר געמאכט אלס א אפוטרופוס, אדער קען זיין מ'דארף זיך נישט זארגן וועגן כבוד און ער האט זי געגעבן מיינט ער א מתנה גמירה א full fledged מתנה. אמר רבינא משמיה דרבא בכולהו ביי אלע פינף פעלער וואס מ'האט אויסגערעכנט, אשתו ארוסה, אשתו גרושה, בת אצל הבנים, אשה אצל האחים, אדער אשה אצל בני הבעל, דאס הייסט די פרוי ביי די מיט די אנדערע ווייב'ס קינדער, לא קנה האט מען נישט קונה געווען בכולהו, לא קנה האט דער מקבל נישט קונה געווען נכסים, אין other words איז נאר אפוטרופוס, די exception to the rule איז לבר מאשתו ארוסה ואשתו גרושה, לויט רבינא ביי די דריי פעלער האט רבנן די גמרא טאקע געהאט א שאלה ביי די בת אצל הבנים, אשה אצל האחים און אשה אצל בני הבעל, איז ער נאר געווארן אפוטרופוס, און ער איז נישט קונה. חוץ פון די אשתו ארוסה ואשתו גרושה וואס דארט דעמאלס איז א full fledged מתנה. רב עוירא משמיה דרבא אמר בכולהו ביי אלע פינף פעלער קנה האט מען עס מקבל געווען all the way, לבר די exception to the rule איז, מאי אשה אצל האחים ואשה אצל בני הבעל. ביי די צוויי פעלער איז רב עוירא מסכים צו רבינא אז א מקבל ווערט נאר אפוטרופוס אויף די נכסים. קומט אויס רב אבינא און רב עוירא קריגן זיך נאר ביי איין פאל, ביי די פאל פון בת אצל הבנים. רבינא האלט אז ווערט נאר אפוטרופוס, רבי עוירא האלט אז די אלע נכסים ווערן נקנה all the way במתנה, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.